Ma quale t'avaraghju oghje? Forse chì sarà una bella ghjurnata. È torna u telefonu. Allô? Nathalie? Nathalie, ma cosa si passa? Ma cosa sò sti mughji, Nathalie? Ùn capiscu nunda. Ma quale ci hè? Ah nò, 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 lasciatela entre. È ti la pei, lasciatela stà, mais laissons ma petite, laissez-la, laissez-la rentrer, laissez-la rentrer, s'il vous plaît. Nò, ma oh, duttò. Bonghjornu, Graziosa, allora cosa si passa, Graziosa? Puseti, vuleti pusà? Mancu un caffè. Ma fate un caffè, ma site micca in un caffè quì, site in un scagnu, è bè, Diu, psicanalisi. Ma una segretaria. Mi pò fà un caffè? Ma una segretaria, ghjustu appuntu, micca una barman. È allora, incù i studii ch'aghju fattu eiu, ma per quale si piglia? Mi parla stu avvucatu quantunque, eh? Nò, ma aspettate. Nò, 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 ma veramente. Bon, Graziosa, allora, v'aspittava dumani. Cosa si passa? M'ani dettu hè un'urgenza. Iè, sò passata davanti à u tribunale. Nò, ma aspettate, ma... Aghju vistu una puttanaccia, una avvucata puttanaccia, elle s'est farcie tout le tribunal. Bon, alors, si pianta quì, on recommence avec le syndrome de la Tourette, là, ma petite, hein. Alors, si calmemu, hein. Nò, ma Graziosa, ma... Ùn possu più, ùn aghju più a vulintà di travaglià. Ma Graziosa, mi ci vole u riposu. 120, 120 processi. Sì. Mancu, mancu. L'ultimu hè partutu in prigiò, s'hè pigliatu 25 anni, 25 anni. Ma, Graziosa, ùn hè micca colpa vostra. Ci hè essa in a realità, Graziosa. A realità di chì cosa? Di piantassi, di piantassi, quandu ci vole, site in traccia di fà un burn-out. Un burn-out. Nò. Sò nata cusì. Ah bon? Sì. Nò, ma i vostri... Sempre avutu a vulintà di more. Nò, ma i vostri culleghi m'ani fattu sapè chì l'altra volta... Sale pute! Eh ben, voyons, pourquoi pas? Mancu un caffè m'hà fattu! Ùn m'hà fattu mancu un caffè! Graziosa, eiu pensu chì, è s'è no faciami una piccula ritirata? È sapete quella casa chì vi piacia? Eh? Incù l'altri amichi chì avete cunnisciuti? Iè, ma... Una piccula settimana, allez! Ah, nò. Pourquoi pas, ma petite, non? Nò, erani tutti avvucati per andà dinò. Nò, è mi parlatu di i nostri prucessi, è mi parlatu di i prigiò, è mi parlatu di i cundannati, è mi parlatu di 120 prucessi. Nò, ma hè vera chì, nò, quì c'est... Salope! Mancu un caffè m'hà fattu. Nò. M'hà ritruvatu un omu. Avete ritruvatu un omu? È bè, eccu una bona nutizia, allora. È allora cumu si fà? Un pinzutu di merda! D'accordu. Bon. È bè, aghju pruvatu di mette una cultiddata l'altru ghjornu. Eh bè nò, Graziosa, nò, pensu chì riflette u vostru... Nò, ma Graziosa, sò affari medicali questi quì, eh? Sò tutti i me cartulari, ùn site micca in u vostru scagnu. Nò, ma... Questu hè un affare sicretu, ma enfin, ma petite, le secret médical, bordel! Ah, ci hè micca da fà. Nò, ma Graziosa, uè, certi volti vi facciu capisce ch'avete un donu, un donu di fà schiattà tuttu. È bè, ci pare du tout, ma petite, eh? Dipoi u tempu chì vi cunnoscu, Graziosa, ne semu à 220 psicanalisi. Iè, 120 prucessi, mancu unu di, ùn aghju mancu... Nò, ma pigliati puru un secondu rouleau, eh. Parce que là, je pense qu'on est au bout du rouleau, ma petite, hein. Aghju bisognu d'un caffè, o puttana! Portami stu caffè! Hè pussibule, quantunque. Nathalie, mi piace, purtatemi un caffè, hè urgente, hè urgente. Si chjama Nathalie. Si chjama Nathalie. Ma dì, si chjama Nathalie perchè? Perchè l'aghju ricunnisciuta. A cunniscite? Mi face pensà... Puttana! Ah nò, ma quantunque, ùn mi permettu micca, Graziosa, eh? Perchè aghju fattu un divorziu. Ah bon? Iè, era a moglia. Ah, iè? Iè, è allora? A partita adversa. Ah, eiu ùn era micca a vostra cliente. M'hà fattu perde u prucessu, s'hè tuttu pigliatu sta puttanaccia, a casa, i ziteddi. Bon, ancora i ziteddi, u babbu ùn li vulia micca, donc ùn hè micca un prublema s'è hà pigliatu i ziteddi, eh, dui muccioni. Nò, ma Graziosa, ùn hè micca colpa vostra, avete persu, avete persu. Aghju persu, è tandu, ùn m'hà micca pagatu. Cumu ùn v'hà micca pagatu? Nò, ùn hà micca vulsutu, hà dettu: « Vous êtes une avocate de merde. » Ciò chì hè passatu hè passatu, ùn lu pudete micca ripiglià. Ma sò passata pusitiva, và. Ah, seti passata pusitiva? Aghju dicisu di diventà naziunalista. Sò ancu più povara chè prima, ùn ci n'hè mancu unu chì mi pò pagà, ùn aghju micca soldi. Mais ça va rentrer, ma petite, ça va rentrer, un petit café ? Ah, caffè ! Nathalie ! Ouais, quoi, qu'est-ce qu'il y a ? Un caffè, par piacè. Un caffè. È bè, era ora, Nathalie, vi ringraziu, ouais, Nathalie. C'est ça, c'est ça. Va bè, Nathalie, allez, ripuseti, Nathalie. Nò, ma t'aghju tutti i clienti secretarii, sò tutti. Eccu, Graziosa, u vostru caffè. Nò, ma Graziosa, ùn vi permettu micca. Madame Aprò. M'hà fattu un caffè. Iè, m'hà fattu un caffè. Avete vistu cum'ella hè brava? Ringraziatu, puttana. Nò, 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 ma pinsavu qualcosa. Ouais. Una piccula settimana in quella casa chì vi piacia tantu. Sapete? À l'aria pura, in muntagna. Non. Perchè? Perchè a muntagna, non, ça me plaît pas. Nò, ma vi faria assai prò. Nò, ma figliu, Graziosa, ùn si fuma micca, hè pruibitu di punghje tutta, allez, allez. Ah, enfin, nò, nò, ma attends, nò, ma attends, nò, ma aspetta. Nò, ma nò quì, ma nò quì, ma nò quì. Oh, Graziosa. Di sigarette. Nò, ma ghjustu appuntu, pianteti di fumà, è po ùn si fuma micca in un locu publicu. Hè pruibitu, Graziosa. A sigaretta nò, vi tomba. V'hà suffucheghja! Bè, ghjustu appuntu, aghju a vulintà di more. Ùn possu micca cuddà in muntagna. L'altra volta mi sò lampata di a muntagna. Ma sò, ma ghjustu appuntu quì ci sò a ghjenti, cù voi. Aghju fattu u GR20. Ah, l'avete fattu u GR20 allora? Cù i prigiuneri. Ah bon? Di Casabianda. D'accordu. Ouais. S'hè passata bè, v'hà fattu... Nò, male. Mancu appena. Male, male. Iè, ci n'hè unu chì mi curria appressu, è tandu eiu, cum'ellu avia suggeratu a vulintà di more, aghju pinsatu chì mi vulia lampà è m'hà lampatu daveru. Ah! Chì hè? Nò, ma ùn hè nunda, Graziosa, Graziosa, nò, ma Graziosa, siate tranquilla, ùn hè nunda, hè un affiche cascatu, Graziosa, Graziosa, on sort de là. Nò. Allez, ok. Oui, Graziosa, allez. Nò, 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 nò. Allez, nò, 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 Graziosa, tuttu và bè. Nò, calma, Graziosa, allez, tuttu và bè, Graziosa. Anu messu una bomba à u tribunale. Nò, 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 ùn hè micca messu una bomba à u tribunale, Graziosa. Iè, hè una piccula affiche, vedete, Graziosa. Mi volenu tumbà. Nò, Graziosa. Guardate, Graziosa. Allez. Hè ghjustu un affiche. È bè, oui, hè un segnu. Tout a commencé avec le soleil. Vedete? Hè cascata, hè cascata. Nathalie! L'affiche, Nathalie! Nathalie, bordel, l'affiche! Oh! C'est pas quand même pas une affiche, la petite bougresse, hein? Avete vistu? Nò, site sensibile, site sensibile. Ma ch'ella caschi sta puru. Nò, ma Graziosa, Graziosa. Oh, Graziosa. Graziosa. Graziosa, allora, avà hè ora, hè ora, pensu chì ghjustu appuntu, ci ne ritruvemu, allora, ci ritruvemu, ci ritruvemu, allora, ci ritruvemu. Più, ùn ci ritruvemu più. Nò, hè sempre peghju quandu sortu di quì. Nò, perchè avà aghju a vulintà di sciappà u capu à qualchidunu. Nò, ma, nò, calma, allora, avà aghju a vulintà di sciappà u capu à u procuratore, perchè ùn la possu pate una pinzutaccia di merda. Allez. Sti pinzuti mi stufanu. Graziosa, mi stufanu tutti sti pinzutacci. Graziosa, Graziosa. Aghju a vulintà di... Oui, Graziosa, allez, Graziosa, calma, Graziosa. Positività. Le soleil, la positivité, la bonne énergie. On respire. Ci n'hè troppu. On respire, Graziosa. Ùn semu più. On expire. On respire, on expire, on fait quelque chose. On souffle, on souffle, on souffle, on souffle, Graziosa, on souffle. Ah oui, Graziosa, on souffle. Allez, on souffle, on... Allez, la patience. Allez, allez, non, elle me fait péter un câble, elle me fait péter un câble. Non, je peux plus. Nò, Graziosa, hè un casu. Avvucata, avvucata, avvucata di casi persi. Nò, mi facciu perde a pacienza, cum'è ghjà và incù edda.